Bo sa ki e problema principal ta? Nan ta pone personanan maneha companianan asina aki cu no tin kennis kico ta pasa di transporte. Mi no ta bisa su estudio, esey ta su problema, pero e transporte publico riba caya bo tin cu conoce. Bo tin cu conoce pa bo sa kico bo ta papia y bo por regel cu bo trahadornan. No ta bisa cu e chofer a baha VVO. Pero e disiplina e respet ku nos ta brinda na e pueblo ei, ta nos ta dun'é. Anos trese plaka aden, anos ta duna transporte. Anto e respet ei nos no ta hayand'é. Faya bo haya, Hesus! Papel ta kla kaba. Ke men ban ta serio. Ban bek riba e tema, anos a kana bai te na parlamento pa pidi minister ayudo, ayudo, minister ayudo. El a primintí nos ke ta yuda nos. El a sinta na mesa, el a pone un derde persoon. Pa evaluá, investigá, anto awe bo no ke presentá? Ban ta serio, bo ta gañando nos, brother. Sorry pa palabra, bo ta gañando e trahadónan aki. E disgusto ku nos ta trese dilanti ta ku mi ta un shop steward, anto mi ta representá e gainan aki, dor ku ami ta un di nan ku a presentá na parlamento dia nos ta bai yega un solushon ku minister. Minister a primintí. Ku nos lo yega na un areglo, pero te ku awe manera te ku ta pinta bonita aya, to aki nada ta pinta bonita, al kontrario nos ta komprende ta gañando nos. Ami ta esun ku a invit'é bia pasá, bai subi boto na Santa Rosa bai piska, bai planta mata, mi a bis'é bin Arubus bin sa e realidat ki ta pasa na Arubus, pero el a kore informá gerensia di mes nan ta pinta tur kos bonita, esei no, mi a bis'é kana kibra. No no avisa, dis cana kibra of cana kibra na bus station. Anto bo sa kiko ta realidad, kiko anos como chauffeur ta papia. Bo sa anos como chauffeur? Pa cuminsa, pasobra anos chauffeur ta e mayor parti di Arubus. Pasobra chauffeur no subi caya, no tin entrada. Berdad, bus daña, nos mester mecanico. Si e mecanico nos nos no por trocor bus. Sin administratie nos no por drei. Pero chauffeur ta esun cu ta subi caya, anos tin cu brinda e servicio na e pueblo, anos tin cu trece e placa aden y anos ta esun cu a e prome scop. Ora mi sa prome scop pasobra nan a corta nos tur beneficionan den sentido cu tata tin posicionnan cu ta ta habri, por ehempel. Chauffeur, bo ta subi na chauffeur A of chauffeur B, whatever, na kita esey. Bo por a pusha pa bira un hulpchauffeur durante añasnan di servicio, pasobra e no ta bin djabi mañan, tin bo aña di servicio, experiencia, na kita esey. Awor, den tur e grupo aki, cuanto di nos por bira un dienstleider? Ke men, ban ta serio, ta nos derecho. Nos ta pidiendo please no rabia cu nos. Nos ta bringando pa nos derechonan. Nan ta comprende nos. Bo sa dicon? Pasobra nan ta depende di nos, nos depende riba nan. A nan ta comprende nos. No esun a sinta ahi den, no esun ta pabou. A nan ta comprende nos pasobra ta nos, nos ta brinda nan servicio y a nos mester di nan pa nos cobra. Pero ke a pasa ta nos no por wanta mas. Nos no por wanta mas. Bo ta bisa mi fe 2016 bin ariba, a mesa 2013, shete aña, mi ta haya 60 for ni reis. Pan chines nan, mi ta kohe un pan, un ham, un paki juice pa mi yu, 30 el a bai. Bo ta komprende kimen? Kimen kosto di bida no ta wanta pa nos, no ta wanta pa e gainan aki, no ta wanta pa nos yun. Loke nos ta pidiendo ta respetá nos, respetá nos trabou i balorá nos komo trahadó di Arubus. Eso! Esei nos ta pidiendo. Danki. Sinti mi basta horká, ban pone asina. Niun niun espasio pa pa biba, pa biba. Bo ta sinti bo manera hogando. Arubus ta un tawata un bunita kompania pa traha den, hopi benefisio ke kone. Fe tempo di di defunto Theo Cruz ba wak ba cuminsa wak un decadencia den Arubus. Ya, que en paz descanse el a bay, a bin un otro kinan. E meneer aki Ed Eddie Mohamed a bin dushi dushi, mane style mane nan ta bisa na ingles like a a a wolf in sheep clothing. El a bin ora e tabata mane purbando di bira directeur, el a bin dushi dushi cu tur sorti promesa kisa kisa. Mane cu el a bira directeur, the sheep clothing was gone and the desgraciado wolf came out. Anto e guy aki ta gewoon plunder e ta plunder. Plunder e ta plunder Arubus. E ta kita tur cos, ami mi ta papia di e chauffeurnan, e ta kitando tur cos, tur cos, tur tiki beneficio cu nos tabatin for di e chauffeurnan. Wak, tin hendenan cu tin diesseis, diesshete aña aki den cu for di cu nan haci nuebe aña di den servicio te e diesseis aña ei no a haña un aumento. Bo ta comprende? E guy aki ta gewoon weg ta ke purba di bin cu un schalering awoki cu ta bay tene tur hende cu drenta den vaste dienst for di mi ke sa ta 2016 padilanti na un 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 maximum salaris di 3400 florin siendo cu bo tabatin Espacio semper den Arubus di cana, cana, cana. Chauffeur, eerste chauffeur un A, un B, algo cosnan asina ey. Hoofdchauffeur y te yega na dienstleider. Mi tata, mi por bisa, mi tata a cuminsa cu e compania aki. Pero cu e ultimo dos directeurnan aki, Jesus, niun hende no ke keda traha den lugar aki. Bo ta comprende? Y e no ta paso e compania Arubus ta malo, ta e persona cu ta rond ey. Anto e ta un, mi, mi por bisa bo, e ta un sinberguensa. E hòmber ta un sinberguensa. Pasobra e si ta gosando di su bon salario di Arubus, e ta gosando di extra di Arutram, extra di Aru, di Arupark, e ta yenando su sako, pero e kier kita tur kos for di esunnan ku ta karga Arubus riba nan lomba. Anto bo no mag di reklamá. E tin un par di managersnan aki den, chefnan aki den ku ta sigui su ordennan. Esun di mi mes, esun di nos mes. Fo'i prinsipio e hòmber ei ami no por papia kuné. E tin un stèl arogante kuné. Ami no por ku hende arogante. Hopi di nos ki den no por papia ku e hòmber ei. E gai aki no ta subi un bus. Kore un dins un dia pa wak kon su trahadónan ta traha, pero e ta sinta riba su stul i den nan dikta kiko mester pasa.